private ni simi chengwi rikha. Tini yang chini Santir Bazar, Kokapha area o chwng khainai. Tini bike rally, o bike rally o tabuk chwng start khaikha already. Bazar twi thangwi tongo. Je logi rinai rok tok phaikano, tai je logi rinai rok phai teibo norok running o bo chwng bai join khlai mano. Thansa o, tai o kwchak khlaiya. Chwng logi rinai kwbangma no tongo. Chini logi o jaga IPFT ni borok bo tongo, BJP ni borok bo tongo. Tai CPM, Congress, INPT, IPFT jotono logi riwi tongo. Borokno belai belai kheno hambai tangwi hwnkhe borok chini bo non political, non religious, tai non profitable. O jaga o jotono response riwi tongo. Aboni bagwi je response nairokno belai belai khe hambai. Tai bwskango tani tei teibo je logi rinairok, norok tabuk phai mano, norok nugwi manano, naidi bwskango. Boni bagwi no chwng tini Ni bai 7 days wngwi tongo. Tripura rajyo o boni bagwi Citizenship Amendment Act boni phaimangla. Hambai, ang nugwi tongo, Kongkar Murasing, yes, phaidi. Chini choba tei paiphlai tongnai. Phaidi, teibo, teibo phai tongo. Teibo message rwna bagwi phaio. O message khanamani pore norok takhuk bai takhuk tai khoroksa thangsa khe kok salainai, kok bini biruddhe tai dopha thangsa rwni Tini bo bike kwbangma participate khai tongo. Message rwna bagwi chwng phaio. Aboni bagwi chwng oro party ni biruddhe thangmani ya, kono jati ni biruddhe bo ya. Sara Tripura rajyo Aboni bagwi jotono hambai rwo. Motha tai chini dopha thangsa khainani bagwi nai. Boni bagwi nai, chwng tini nokni o elaka, nokni area phai sokpaiya, norok chwngno chubadi, norok chini sengkrakrokno chubadi, chini Tipra Mothano chubadi, chini Bubagrano chubanani bagwi norokno chwng koyekti yapharo. Boni Bir Chandra Manu, Bir, chwng tini tabuk no jaga Bir Chandra Manu hatini, tabuk Bir Chandra ni tabuk ayango borok je phaiching twlango, chwng ayango no thangnai. Chwng tini borok bike rally khainani baidho mankha tabuk bai bukhuk song. Tamoni hwnmale Jotono hambai, Bubagra logi kha, Tipra dopha thansa.